Héndilla mane ki uggwá nojowan, héndilla mane 26, 26 years ítar boyos de, ítar uggwá bura ma, uggwá jowan boin mar báiyain ól. Híte aiyóre moloi sábore hoódde Kacmiror imamore, mosjidor mahaldaror imamore, imam, hoódde añí hoódde mane ki suicide goittó sair, añí jan dito sair, yiánot mare ijazot asé né? Héttor mare imame hoódde, "La hawla wala quwwata illa billah." Ó nojowan, hua kya tere ko? Héttor mare hoódde, "Tottí ki óiye de, tui kiyólla jan dito saódde?" Héttor mare hoódde, "Imam, mat puchna mere saath jo hua." Hoódde, "Imam, fusár no goris, añár sáte ki óiye de yián, añár sáte óiye de yián Allah honíkkar sáte no gorók. Añí kiyólla jan dito sair de yián tuñí zodi fúno de óile, tuñí to bordac gorí no faribá." Hoódde, "Islamot mare jan don háram, añí hoi fari, ar keén goittán imam, añí keén gorí ar zindigi goittán?" Hoódde, "Ki óiye de nojowan, tottí ki óiye de?" Hoódde, "Hoi dahá tui." Héttor mare íte hoódde, "Imam, hoódde añár góror bútore héndilla mane ki tobbong ókkol, héndilla mane army ókkol, héndilla góli baade añár mare, añár bafore, añár boinor muúntu añár hát duniyán bon gorí, añár boinore biyostor gorí, tará rape gorí, añár boinore héddur mare félai, añár ma bafore eri ditoi, añáre eri diyé. Aró hoódde tui zodi egin baáre hoódde óile tore jane mari félaiyum. Imam, yiánor nam niki zindigi?" Ze koume Rohingyar loi bala buri hoór, e koumor mukottí Rohingya bore niniler zuban. Mar báiyain ól, amol goijjó. Rohingya zuban niniler, ítara hoódde Muslim buri hoódde añáráre. Adiya e Moge Rohingya loi añára loi bicí bálobaci, añára gura táitte te fonná foittán, ek farattú arek farat aza goittán, tarattú añára kinitán, añárattú tara saman kinito, besa kina goittán. Índilla cis ókkol hoiyé de uggwá koum, ŋáppi hoiya koum, mora hoiya koum, hók hoiya koum, beng hoiya koum, tella sura hoiya koum. Ze koumor honó ókkat nái, ze koum duniyabi nozorot mara ziya dami lage deri, kintu moronor fore kintu jahannamor oinot zala, jahannamor oinot tukra bonibo de koum igin. Mar hara zoriya zulum gori farer, héçe kuccu Rohingya dalal ókkol asé, zinore Mogore, tarar main, tarar boinain ókkol diye. Ítara, ítarare time to time, sara hode falana ingma, ela ucire, ela uare, de mane ki time to time update ókkol de. Hode baba, hode mama, in beggún mane ki, in munafek, fasik, igin. Inor zoriya aziya zeddur Moge no zane, iyattú boro bec iti zanai der Mogore. Bot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem 364 lombor par loire cumar óilam. Allar waste hoiyún, Allar waste funiyún, mor báiyain ól. Aziyar part iyanot mara hotá hoiyún de onorare kuccu añí gronor hóbor hoiyún, ar kuccu internationalor hóbor hoiyún. Mor hozorot ól. Ehón hotá hoiyún de héçe bútore foilla cúrur mara añí onorare kuccu Mog bagir hálot hoi dahái. Mog bagir hálot hoibar agoti ekkán cis onorare añí clear goriyún aziya part iyanot. Mor báiyain ól, ibá óiye de Zilhajjar maina. Te Allah taala zedún haji ókkole nam diye, bimar fori giyé goi, muckilat aigiyói, tarare Allah pake cifa ata gorok ar asan ata gorok. Amin. Allah pake zedún haji ókkole nam diye, fottí hajire Allah pake kobul gorok, fottí hajir hajore kobul gorok. Amin. Ar añára zedún zai no fari, añárare Allah pake, Allah pakor pak zagat mare zai faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, Arkanor hóbor agote ekkán asé añára funi sai, Arkanor hálot. Kuccu Rohingya ókkol dui ek dinor bútore ziyolotte cutti óiye, toi tara iín hoi no fare de ki Arkanor bútore tarar zagat, tarar górot ki ki óiye de, ar tarar gór zolai diye de gin, tarar family mari félaiye de gin, tara hoi no fare. Héndilla kuccu member ókkol ziyolotte wapesi óiye. Mor báiyain ól, hénti kuccu báiyain almost zinore Mog bagiye tarar controlot mari raikké, Héginor sáte itarare yó raikké ziín ziyólottú cúti óiye. Onará kéyal goríba, iyón mara onará confuse ói zaiba goi. Manúic honnínoré detentionot mare raikké dé, honnínoré hone cútti eri diyé dé, ziyólottú hone cútti diyé dé. Mor báinol, ziyólottú cútti on mani Mog bagir torfóttu no. Mog bagi honó halotot mare Rohingyare cútti no dibó, ziyólor bútore, detentionor bútore lai dibó. Kiyólla Mog bagiye matá gona manúic dóijje dé. Elómdar ókkol, ziínor zoriya tarár uore hótara óibo, tarálla luksani óibo. Ar héndilla mane ki businessman ókkol, ziínottú tará faida hásil gorí no farer, tarálla buli taráttu muckil ór. Héndilla manúic ígin matá gona manúic. Mor báinol, education person ókkol, businessman ókkol, héndilla maincóre dóriyoré Mog bagiye detentionor bútore raikké, lekin ín aziyar hotá no, mor báinol. 2010 or 24. Ín aziya 14 bosór foijjonto Mog bagiye, yar agotí ítara zibá niki Mog bagi asé, camp yat mazé zibá asé, íba no accíl. Zí niki Tobbong accíl dé, Mog Tobbong. Íne ki goittó, kuccú héndilla mane ki Bandorbonor Mogor kuccú sahara loitó, ar kuccú tarár mane ki hissá departmentor bútore loitó, armyr bútore loitó, fulic boni táito, tará army side ot mare no tákito. Iyón mare kiyólla army side ot no táke, iyán yó añára buzí sai. Army side ot zodi tará zodi gole dóile taráttu Círiya zam fore. Círiya za dóile manúic beci chance hom wapes aiyón gan. Ítalla fulicoré choice gore. Fulicot mare sirif localor zimmadari fore dé. No buzó? Índilla mane protest or rally gorer, yáto honó ekkán hassa óiye, emergency case ókkolot mare fulic be use ó dé. Zín niki zan dom fore, cisínot mare army use ó dé, mor báinol. Iyán kéyal goríba. Toi mor báinol, ehón hotá hoiyúm de añí onoráre ki, Rohingya zín niki cútki diyé ziyólottí, ín óiye dé Bormar hókumote bekosúr Rohingya ókkolore dóijje, héndilla mane ki lu mongku, human traffic, héndilla bekazar manúic, ticket sára, pongzele sára, zare faiyé dóri dóri gola félaiye, kis dali diyé, héndilla manúic ókkolore eri de. De kiyór mane ki 8 bosór, kiyé 10 bosór, kiyé 15 bosór. Yar agotí yó bout eri diyé. Mor báinol, zín niki manúic, zín niki fara, hítarare 2 bosór mari fare de, yáttu boro bec no mare. Kiyólla uggúa kanun asé, pouma asé, poumar bútore maram fore. Ehón kuccú manúic wapes ói aiccé, wapes ói aiccé de ér bútore, mor hozorot ól. Kintu uggúa báiye añáre, ehón ehónor hóbor, taza hóbor, uggúa báiye añáre hóbor dedde, ze báiwa ziyólottú cútki ói baade, honó dhilla gorí Bangladecóre zua giyé goi. Beci duk hoctho faiyóre aiccé de, asanor sáte aiccé de no. Mor báinol kéyal goríba. Toi báiyore fusár goredde, tuñí kiyólla aigiyó goi de? Mog bagi ehón Butidong kobza gorí félaiye, Mongdo kobza goríbo hoór, zaga ókkol kobza gorí félaiye, ítara hátan foijjonto zaga kobza goijjé de asé. Toi ehón Butidong ekkánore zodi óile Astowan foijjonto noór né. Toi tuñí kiyólla aigiyó goi, tuáñra cánti no for né ki? Ibáye hoódde Mog bagiye gom gorí han kúli fúniba hotá yián. Añí aigílam goi de reason ki hoi faro né? Zín manúic almost ziyólottú cútti, ínor odode abbar Mog bagiye kobza gorí félaiye, controlot mari loi félaiye. Yá gom gorí amol goijjó. Matá gona óginore tarár controlot mari raikké. Hoódde añí hoódde beci muckilor sáte, beci kurbani di baade, añár zanore zan no sai baade, sirif añí ítarar zalim ókkolottu cutkara faibólla añí honó dhilla gorí Bangladecór kulot foóñicci. Toi ibáye hoódde, foóilla Mog bagiye zín niki koumor muúntu drama gorér, tará koumor muúntu dahádde, añára Rohingyar loi bála, ze koume Rohingyar loi bála buli hoór, e koumor mukottí Rohingya buli niniler zuban. Mor báinol, amol goijjó, Rohingya zuban niniler, ítara hoódde Muslim buli hoódde añárare. Adiya e Moge Rohingya loi añára loi beci bálobaci, añára gura táitte táitte fonná foittán, ek farattú arek farat aza goittán, tarattú añára kinitán, añárattú tara saman kinito, besa kina goittán. Índila cis ókkol hoiyé de uggúa koum, ŋáppi hoiya koum, mora hoiya koum, hók hoiya koum, beng hoiya koum, tella sura hoiya koum. Ze koumor honó okat nái, ze koum duniyabi nozorot mara ziya dami lage deri, kintu moronor fore kintu jahannamor oinot zala, jahannamor oinot tukra bonibo de koum igin. Mor báiyain ól, héçe bútore Mogor bútore ó Mog ugin no, zin niki elómdar ókkol, héndilla mane ki fucá ala ókkol, héndilla mane ki lumure asé de, insaniyot asé de, ítara no. Háiwan januar ókkol, zinottí na gór asé, na zobin asé, na insanor hók sine zine, zinottí honó elóm nái, anfot, gowar, jahil. Oinno koum zodi agar zodi elóm foré de óile yó ódode íte jahil bonibo de. Kiyólla ítarar dórmot mare zibá niki Allah pake choice goijjé de fura religionor bútore dini Islam. Islam yián Allah subhanahu wa taala kúde diyé de nam yián tuñí de añí diyé de no mar báiyain ól. No buzó? Toi yar forottí e Mog bagiye índala bokké de hode añára loi tará loi uggúa, tará cób musibotor mare añára sát di de, añára cób musibotor mare tará sát di de. Índala Rohingya ókkolottí ham cíkké, Rohingya ókkolottí zal mara cíkké, saika sora cíkké, Rohingya ókkolottí índala mane ki but sola cíkké, mongku gora cíkké, hal gora cíkké, Rohingyar hár cóñçottí cóñço sassa mane kaji lóti a foijjonto hár ekkán jinis cíkké hone Mog ókkole. Cíki Rohingyar fura knowledge hásil gorí Rohingyare Rohingya zobinottí ki goijjé? Ekbar mare nila no de, torture gorí gorí, zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, 72 bosór foijjonto. Lekin añára Rohingya ókkolor dil beci sada ot gorí no fare. Kiyólla Rohingyattí zobin zorurot no, Rohingyattí zaga zorurot no, Rohingyattí sirif ekkán ciz zorurot, yián óilde ki? Right. Right. Ziyán niki dheñdhu okkuare. Ziyán niki Moge fonná fori farer, Moge business gorí farer, bar mikká zai farer, ai farer, mone hoó de yián gorí farer. Lekin Rohingyaye gorí no farer. Ei ciz yiánolla buli Rohingya sirif yiánolla difa goredde, Rohingya sirif yiánolla awaz tuledde, ar honó kosuri nai Rohingyar. Na Mogor maa boin ókkolore, na Mogore, na Mogor businessore, na Mogor honó ekkán cizore attack goijjé de onora hoi aiyó. Iín beci ocót koum igín, iín mar báiyain ól Mog igínottí boro háramzada Mog duniyat mare ar honó koum no táibo, saito mone hoó de óile ítarar bafore saito mone hoó de óile Israilore só. Beci natanza koum igín. Iín januar, saittenga januar annani maa fua zindala zur za híndala koum igín. Mog igínor honót mane ki, honó ekkán ziyán niki beci soksu, soksu Mog ókkol, mar báiyain ól. Iínottú boro hosara Mog duniyar uore asé né? Mar báiyain ól nai. Iín beci hotornak Mog igín. Iín aziya tuáñra añárar sáte goijjé de ciz igín. Sádar ainná goijjé de no, mar báiyain ól. 72 bosór foijjonto zulum goijjé de ekkán mamalare. Tuñí edde short time ot mare zodi fora félai de óile, mar báiyain ól, yián sádar ainná buli táre niki añára, ó báiyain ól. Yián long time foijjonto zulum gorí aiccé de no ni dada, dadar baf, índala fua, nati, futi. Hó generation ore zulum gorí aiccé, tarfore añára fora félai, mar báiyain ól. Koum ibáye aziya añárare hondala gorí zulum goijjé, hondala gorí berehemor sáte kotole am goijjé, nosol kuci goijjé, ó báiyain ól. Aziya e Moge ehón fura kanun banar, tarar monmani kanun banar, Arkanor zobinot mare, aziya onora hoi faro na, ek ek minit, ek ek gonta hondala gorí guzara gore de mozlum ókkole. Añár uggúa foñjjala añí hotá hoidde Bangladecót, tar bóin óiye de Butidongot mare. Aziya bóin loi hotá hoi no fare de, 3 din foijjonto honó net no far bóin loi, honó zuhazuk no far. Bái, yiánottú hoi no fare de añár bóin asé né nai. Házar házar gór ujuri giyé goi mar báiyain ól. Índala bái ibá zehón foóñiccé goi, ziyólor ín titi tái, kuccú báiyain aró foóñiccé, lekin ibáye híntu bútorottí pegam yián der, tuáñra ehónor boktót mare Mog bagiye duniyare hoódde añára mane ki Rohingyar sát, Rohingyar rakobal gorir, ítarare sound shock gorir, to tarfore tuñí eçe kiyólla aiccó, ibáye hoódde, Rohingyare foilla zedún no mare, iya iyáttu boro bec maribó, keéngorí fusár goijjé ibáye. Keéngorí maribó de, ibáye hoódde, hode gonda baze ekzon aiyé, arek gonda baze arekzon aiyé, arek gonda baze arekzon aiyé. Híndala aái baze ki gore? Turfa mere threat goille, ya arekzon aiyé dito hode turfa arar sát asé, ya to turfa arar fáñti de, ya to turfa mane ki edún thiañ de, híndala bóinain ókkolore dekíle de óile tara dhakiyóre loi zargói, e cók cis ókkol dekér, báiye hoi dahá de en báiyor mouzubanire, añár mouzubanit mare hoi di, kiyólla buac dibar ijazot nai de ítallai. Mar báiyain ól. In beci important cis mar báiyain ól, Moge hoto rohomor zulum goredde. Ehón Rohingyar gór háine zodi 5000 ottí 10,000 goijjé de óile, aidda háliya 20,000 goríbo. To mojbur gorí félaibo Rohingya ókkolore hijrot goron gán. 16-17 mare zindala mojburan hijrot gora bái, indala gora báibo. Mogor fura bura niyot óiye de tuáñra arar zobinore kobza goron. Lekin tara zobinor, tara te óiye de zobin lage de. Añáratte zobin lage de no, añáratte right lage de, hók lage de. Añáratte zobin dorkar no, Rohingya ziyót zai yót mare tái fare. Lekin ziba niki right asé, iba ziyót zai yót mare añára no fai. Right yián zorurot. Añárar zuban, añárar madari zuban, añárar decót mare añára estemal gorí fari de aziya. Añárar madari zubanot mare aziya, añárar nature ókkol zedún asé, in beggún aziya añárar decót mare estemal gorí farir. Kiyólla añára oinno zagat mare estemal gorí no farir. Yiánolla buli añáratte sirif right lage de. Right faidde óile na añárar nature in añára use gorí fariyum, mar báiyain ól. Toi mar hozrot ókkol, in óiye de Arkanor halot, Arkanor halot ekbare de subida nai. Indala mane ki Mog ókkole time to time indala gonda gonda hísabe ai aiyóre zulum gorer, híndala mailafuain óite, híndala nojowan óite, híndala ma baf óite, beca beci zulum ókkol gorer. In hárar zoriya zulum gorí farer, héçe kuccu Rohingya dalal ókkol asé, zinore Mogore tarar main, tarar boinain ókkol diye, hítara Itarare time to time, sára hode falana ingma, elau cire, elau ware, de mane ki time to time update ókkol de. Hode baba, hode mama, in beggún mane ki, in munafek, fasik, egin. Inor zoriya aziya zeddur Moge no zane, iyattú boro bec ite zanai der Mogore. Mar báin ól. Lekin aziya munafekor dol deri, aziya munafekor din edde rait deri. Lekin en uggwá bokto aiyóre foóñsibo goi, ze boktot mare munafek hode iba kodom lon gán uddúa, tiyan gán uddúa, niyóc lon uddúa, mumkin no óibo mar báin ól. Itolla mar báin ól, in óilde Arkanor hóbor, ar mane ki, kemor hóbor, kemor bútore yó héndilla, ó accá, aikká fot mare yó zulum gorer, Mog ókkole kuccu kuccu zagat mare, in beggún detail hísabe añáre diye, zinor nam dóille motto tara sinibo de hísabe, tarare zane foijjonto mari felaibo, hísabe añí nam no dórir, beci ehón ki Moge Rohingyar uore zulum gorer, military ye Mogor uore zulum gorer. Ehón dunú mikká ehón kala héçe bútore soler mar báin ól, ze kome miliyóre Rohingyare zulum goijje, aziya e kome ehón ki goijje, divide ói giyé goi. Uggwá ye mane ki Rohingyare zulum gorer Moge, mora hoiya kome, ar uggwá military ye mane ki Mogore zulum gorer mar báin ól. Yián mare gom gorí onora buzí faiccí sigin, ehón zin niki kel ókkol soler. In mar báin ól, beci khotornak kel ókkol. Ziyán mare añára onora zodi decision zodi loi no zani, sóiyi faisala zodi loi no zani, yián mare boro big loss, big song song mu, mane añárattú óibo mar báin ól. Yar fore añára Bangladecor uzu aiyí. Bangladecot mare ehón halot eddur foijjonto ói giyé goi, manúic ehón endilla gorí tight gorí diye manúic ókkolore, endilla kuccu head mazi ókkol, side mazi ókkol, zine aziya e kom iginore, aziya 72 bosórot mare sair bar foijjonto refugee óiye buli hoór Rohingya igin, añárar thaimot mare to dui bar, tin bar be dekílam deriya. Toi tin bar mare zedún zulum goijje, héçe bútore zinore head mazi bana de, side mazi bana de, itara mili bade zulum ókkol gore Rohingya iginore. Mar báin ól. Ziba niki noiya noiya ebbare mane ki fissá fonnani hindara bála ebbare dindar onnani gorí guzara gore, fore zaiyóre Rohingya ókkolor ki gore? Mar báin ól, Rohingya ókkolor izzotor uore, janor uore, malor uore attack ókkol gore. Toi ar mane itara bout rohomor kel ókkol kala, hindala gór zolai de, hindala góror plan zolai de, plan iba rake, noile manúic kotol gore, noile hindala gór hani thiya no de, noile hindala fulic loi aiyóre domka, homka. Toi in beggúnor foto ókkol asé, lekin foto igin añí show goríyum detail hísabe onarare. Lekin goda háliye kuccu zagat mare, RSO ye dinot dujja, dinot dujja zindala jongoli januar goli aiye, hindala goli aiyer, fajja ókkole giri felaiye, kuccu video onarare añí show goríyum, onara video igin saiba. Yar fore mar báin ól añára zai, internationalor hóbor uzu zai. Internationalor hóbor óiye de, Hezbollah loiyóre, Israel loiyóre jong elan gorí diye, elani jong gorí di felaiye. Jong elan gorí felaiye, Hezbollah ye, Israel e hoódde 50,000, hodún, sóiyi funor, 50,000 IDF force loi añí fura toiyari gorír, hoçé mariyum de, hotónot mariyum de. Kiyólla hotá yián hoiyé, 2 dinor bútore ze maragín mailló Hezbollah ye, gúñça jongolot mare indala gurú oindóijje de, indala gurú oindóijje de, lak der lak foijjonto Israelor ziín niki public asé, civilians asé, iín beggún ekkuare 100-200 kilomitar foijjonto zaiyóre, cóoror ikká mane townor ikká zaiyóre shelter loiyé goi. Kiyólla táibar laik nái ar eçé. Indala bambari goijjé, hondala blast hono óibo, gúñça oindori baade, oin baade kuccu dahá no zar. Aijjó foijjonto udda 27 gónta, 25 gónta foijjonto óiye, aijjó oin nifai no fare mar báin ól. Yiánolla buli Israele elan gorí diyé de ki, 50,000 IDF force loiyóre, fura toiyari loiyóre, añára aiyír, hotónot mariyum de, hon zagat mariyum de. Aró sáte sáte tolottú hoódde ki, The Time of Israel ot mare hoódde ki, hoódde Irane zendala niki añáráre maijjé, zendala sistem loiyóre, héndala sistem loiyóre, Hamas loiyóre hoóde, Hezbollah loi miliyóre añáráre attack gorédde. Iínor bodola loiyum. Kattar ziba niki Yahudi asé Benjamin ite, ite ki hoór? Hoóde sáf gorí fura fela, Lebanonore hótom gorí fela. Ziyánor mare Betaniyatte héndala UK tte clear hoi di felaiyé, hono mane war mare tui mumikká no zaibi, sorkar duwa uggwá óiye de Hezbollar Hasan Nasrallah, uggwá óiye de Lebanonor sorkar. Onora gongo, yar age onorare bout matta buzai dilam, héçe bútore duwa songothon, Yamanot mariye duwa songothon mar báin ól, yián gongori buziba. Toi hísabe sorkar loiyóre, sorkarore Britice mane pressure diye tui yián mare hóbordar mumikká no zaibi, kiyólla ite maribo, tuttú maitto dom foribo. Onora gongori buziyo mar báin ól, halot hontiyo hoçé zar. Lekin yiánot mare Hasan Nasrallar juab ki, Hezbollar juab ki? Hezbollah itar Mossador time yián uddú hoiyé de ki, Hezbollah hoçé asé de, Hasan Nasrallah hoçé asé de, yián añárattú jankari asé, Mossade, ziba niki kofi agency asé, héçe foijjonto itarare añára nicana gorí fari. Yián itarar zubani domki riya. Toi yar fore te Hezbollah reply funi, Hezbollah kuare clear, yián Israelor news ot mare likké de mar báin ól, Al Jazeera t mariyo likké, Hóde añára yó ready, tui ai toré iínor juabi ódode wapes di zaiyum. Ehón mor báiyain ól, zobordos jong 2006 mare zendilla Lebanon loi Israel loi óiye, halot endilla óibo. Agar zodi Lebanonor sorkar loi zodi Hezbollah loi mili zagói, undi Hamas yó mili zagói, undi Houthi yó mili zagói, Allahu alam, jong tesara torofot zargói no, Allah behétor zane, halot beci thík nai, beci osubida halot. Allar hañsé dua goríyon, uitará yó ódode beci moijjé yó, Hezbollah torfottú yó, endilla sainik ókkol beci cóhid óiye, uitar íntú yó IDF ókkol beci beci jahannamot mari yó foóñiccé mor báiyain ól. Yar fore te aiyé Hamasor update or uzu. Hamase hóde ki ceasefire olla añára razi así, toiyar así. Lekin Israel toiyar nai. Añára saidde ki ceasefire, permanent ceasefire, hámicalla jong bon ói zon goi. Hámicalla jong ar gorí no faron. Manúic mane ki zin asé, bandok ókkol asé, inore cúrai din, tura añárar bandokore cúrai dibi. Israele yián no sade ki, Israele hóde ki añára mane tura añárar gín cúrai de, añára turar gín cúrai diyum, lekin jong bon no goríyum. Hamase hóde yián bilkul añára fosón no gorí, añára permanent ceasefire goródde óile yiánore añára lola gorí, yiánor mare beci pressure forer hoçé. Tel Avivot mare Israelor Yahudi ókkole ki goijjé, héndilla mane ki, Netanyahur sorkarore joldi istefa di fela billa buli demand gorer, beca beci manúic gireftar yó gorí fele, beca beci manúicore danda loi dóra mora dulai yó goijjé mor báiyain ól. Toi ite kursi basa billa buli ore mamala igín beggún create goijjé duwa. Yar fore te mor báiyain ól, iín óilde Middle East or hóbor, Rafat mare zendilla manúic ókkol Gazat mare ze halot óiye, ze hácor goijjé, héndilla Rafat mare yó, mane Israelor IDF ókkole goijjé mor báiyain ól. Dua goríyon hár woktot mare añárar koum aijjó duk faiyé, duk faiyé hoilé mor báiyain ól, itarar mukabela mare hono kessú añárar koum duk no fa báiyain ól. Kessú báiyain de buzí no fariyére endilla yó hóde asé, hóde añárar Arkanor zobinor halot thík nai, Arkanor zobinolla bafo, tuáñra oinno decor gín no bafiyó. No bái, musolman de hísabe tamam duniyar musolman ek jisim, ek ga, mumen hísabe añárar ristadar de hísabe añára fottí ekzonotte bafan foribó. Tuñí mane ki bafi no faro de óile yó tuáñar koumolla bafo thík asé, ubai yó to bái, mumen bái noni. Mor báiyain ól, arekkán ahéri onorare dardanak, añí onorare, añárar Arkanot mare óiye de, héndilla ekkán mamala onorare añí Kashmiror ekkán mamala buzái dahái. Onora zodi agar zodi mamala yián fúno de óile mor báiyain ól, onorar dil foijjonto de hañdi uçíbo báiyain ól. Héndilla mane ki Butidongot mare uggúa boin, juan boin, sori goittó de héndilla ofisot mare, boin uwa góror bútore ma loiyére accíl de woktot mare, bura baf, uggúa bái, 12-13 bosóijja bái, báiyor muúntu, báiyore bañdí rakí baade, boinore, ma bafore bañdí rakí, ma bafor muúntu, báiyor muúntu, boinore biyostor gorí baade, ref goijjé, héndilla mane ki, ref gorí baade, boinore ekzon baade ekzon, héndilla mane ki, hózon foijjonto nizor najaisi hárkot ókkol goijjé mor báiyain ól, lasot mare boin jan eri di félaiye mor báiyain ól. Toi onora bafi so, ó báiyain ól, in 2012 lotik añárar ma boin ókkolor sáte, bura ma, juan ma, gura juan uçédde endilla 12 bosóijja, 13 bosóijja boinain ókkolor sáte, e Mog igíne balakkar no gore de, zulum no gore de, rep no gore de, héndilla din asé né? Táa de óile onora comment ot mare hoi aiyó. Mor báiyain ól, walla gorí hoidde añárar main ducmon, añárar foila ducmon ibá óilde honnúa, e Mog, e Mog igín mor báiyain ól, Rakhine Thairor zibá niki e apui asé, itarar mane zibá niki tabbong asé, itara mor báiyain ól añárar main ducmon, military loi mili baade, zedún military ye añárar ma boinor izzot no lo, iyattú boro bec izzot e Mog igíne loiye mor báiyain ól. Fottí Moge añárar ma boin ókkolor sáte mane ki najayez faida ókkol tuille, ó báiyain ól. Héddurot mare bafor muúntu mare rep goijjé, báiyor muúntu boinore rep goijjé, beçar muúntu beçire rep goijjé mor báiyain ól. Kengori ore añárar gairot mori giyé, ó báiyain ól. Aijja añárattú aijjó foijjonto dekla kún gorom nor, ó báiyain ól. Héndilla onorar Kashmiror gótona same añárar Arkanor gótona loi korila, ó báiyain ól. Zendilla, héndilla Kafot mare óite, Chowtot óite, héndilla mane ki Butidong, Rasidong, Maungdaw zaga inot mare, fottí górot mare ma boin ókkolor sáte, hodún ma boin aijja kúli hoi no farer, hodún ma boin mari félaiye mor báiyain ól. Balke yián uddá añára hoóinno ni hár woktot mare, héndilla najayezor fuain ókkol dhali dhali diyé de. Añárar ma boin ókkolor sáte sirif Mog military no, kemor bútore sontrasi RSO hoiyére nam diyóre, ze niki zalem ókkol asé, Mahas hoódde itara, Nasrullah hoódde, IPA hoódde itara, héndilla Kukulingi itara, itara yó zedún añárar ma boin ókkolor sáte rep goijjé, balakkar goijjé, hítara abbar human traffic gorédde, zen manúic ókkol foóñsabar hítarare hawala gorí der, hítara tessí zena gorédde añárar ma boin ókkolore video gorí, clip ókkol dhaledde mor báiyain ól, in beggún gairot gorí añára, ó báiyain ól, in añára gairot gorí, añárattú ar honó option nai, añára agar zodi eddúrot mare bordac gorí sai táki de óile, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra zodi agar zodi tar fore yó jihad foroz ónor fore, tíyai faronor héddur kuwot tákonor fore yó, tuáñra apuna danda loi zodi boi táko de óile, tuáñra sokto azab goró, azabor uore ara azab, azabor uore azab, eggín eggín añárar uore aiyai táker. Kashmiror gótona hoi dahái onorare, héndilla mane ki uggúa nojowan, héndilla mane 26 years itar boc óiye de, itar uggúa bura ma, uggúa jowan boin mor báiyain ól. Híte aiyóre moli sábore hoódde Kacmiror imamore, mosjidor mahaldaror imamore, imam, hoódde aññí hoódde mane ki suicide goittó sair, aññí zan dito sair, yiánot mare ijazot asé né? Héttor mare imame hoódde, "La hawla wala quwwata illa billah, ó nojowan, hua kya tere ko?" Héttor mare hoódde, "Tottí ki óiye dé, tui kiyólla zan dito saódde?" Héttor mare hoódde, "Imam, mat puchna mere saath jo hua." Hoódde, "Imam, fusár no goris, añár sáte ki óiye dé yián, añár sáte óiye dé yián Allah honíkkar sáte no gorók. Aññí kiyólla zan dito saidde yián tuñí zodi fúno dóile, tuñí to bordac gorí no faribá." Hoódde, "Islamot mare zan don háram, aññí hoi fari, ar keén goittán imam, aññí keéngorí ar zindigi goittán?" Hoódde, "Ki óiye dé nojowan, tottí ki óiye dé?" Hoódde, "Hoi dahá tui." Héttor mare íte hoódde, "Imam, hoódde añár góror bútore héndilla mane ki tobbong ókkol, héndilla mane armi ókkol, héndilla góli baade añár mare, añár bafore, añár boinor muúntu añár hát duniyán bon gorí, añár boinore biyostor gorí, tará rep gorí, añár boinore héddur mare félai, añár ma bafore eri di, toi añáre eri diyé. Aró hoódde tui zodi egin baáre hoódde óile tore zane mari félaiyum. Imam, yiánor nam né ki zindigi? Ar yián zodi ónor foreyó, aró aññí mane ki zan yián ar rakí ki goríyum, one arekkána gorí hoó, aññí zan di faredde óile Islamot mare aññí zan di félaitam. Islamot mare zan don háram, tarforeyó mar báiyain ól. Aziya Bangali ókkolor sáte yó mamala egin óiye mar báiyain ól. Héndilla mane ki Taiwan ókkolor sáte yó héndilla óiye mamala egin. Filipinor sáte yó mar báiyain ól. Héndilla mane ki Rohingya ókkolor sáte yó óiye, duniyat mare hár koumor sáte óiye. Lekin óiye dé yián forók, tará loiyóre, Rohingya loiyóre, tará difa goijjé, tará hár ekkán cizor uore mehénnot goijjé, kuwot banaiyé, borabor fight goijjé, tará nizor hókore hásil goijjé. Lekin Rohingya hók hásil gorí no fare. Rohingyar nosib façi giyé goi, Rohingyar ze niki murobbi ókkol accíl, lidar ókkol accíl, egin dula boiya boni giyé goi, iín aziya koumor losuñya boni giyé goi, koumor gustore haçiyóre duniyat mare besa kina goróiya boni giyé goi. Aziya mar báiyain ól, añárar nosib, añárar murobbi ókkolor zoriya borbad ói giyé goi mar báiyain ól. Ze murobbi ókkole añárare handle gorí gorí, guide gorí gorí aiyér, iínor nosol bo nosol zen, mane ki, iínor nosol bo nosol, mane ki, ei zen ókkol mar báiyain ól, goddar ókkol, koumor háiyan ókkol mar báiyain ól. Ítalla Allah taala buzibálla toufik douk. Ó báiyain ól, bordac ar no óiyer, toklif, beci toklif lager, koumor hálot, dine raite, netot mare aito, walla aito mone no hoór, ar saile mottor koumor borbadi, koumor tabahi, koumor ma boinor sáte endilla, koumor nojowanor sáte endilla, ze zinti fare indi koumor sáte faida tuler mar báiyain ól. Sirif uggwá rasta, uggwá rasta, only one way. Añárattú ki rasta íba honnúa, sirif hátiyar dóra bade ar honó rasta nái mar báiyain ól. Hátiyar dóra bade ar honó rasta nái de. Ítalla Allah taala buzibálla toufik douk, mar báiyain ól, añára job tak ke hátiyar no tuliyum, job tak ke hátiyaror fóte sát no diyum, Allah pake honó hálotot modot no goríbo. Endilla mar báiyain ól, 5 thiañ, 10 thiañ net dhaliba, hom damor bútore din or duniya, duniyabir hotá yó faiba, dini hotá yó faiba. Faidattú háli no tákiba. Channel ibár nam Rohingya Islamic Knowledge. Ibát mare juri táiba, noiya báiyaindóre subscribe goríballai aros gorá zar. Agar zodi dini muhábbot zodi lade óile, Kuran edde hádisor muhábbot goré de óile, channel ibáre subscribe goríba, comment goríba, like goríba, share goríba. Yar fore tí mar báiyain ól sodkaye jariya hísabe share goríba. 5 thiañ, 10 thiañr bútore dunuwa faiba one. No buzó, faidattú háli no tákiba. Yar fore mar báiyain ól, añára aziyar party yíanor mare, eddúror mare aññí céc gorí dir. Ziyán niki 365 lombor part asé, yíanor mare kessú onorare dorhari hóbor hoiyum, Allah hóba de óile, yían odode, yían fúni bade, yíanore zai fúniyum. Allah taala buzibálla toufik douk. Ar hás goríyore Gazar Filistinor mozlum ókkol, zedún duniyattú cóhid ói giyé goi, Lebanonot, Yamanot, beggúnore Allah pake Jannatul Firdosor zaga ata gorók. Ar añárar mozlum ókkol, zedún bekosur cóhid ói giyé goi, ítarare Allah pake Jannatul Firdosor zaga ata gorók. Lekin hítarar gar hákore gorí faijjé de, yían yó kéyal goríba. Lekin hítarar gar hákore gorí faijjé de. Zobordosti rep gorón, dil toiyar gorí, tobbothu goríyore zibá niki rep goré, íba zena. Zibá zobordosti zena gorá, íba zena no mar báiyain ól, yían yó yad táham foribó. Ahéri onorar ekkán kimti ekkán hotá hoiyum, fottí zonottú to araman asé cis yían goríballai. Ar thík saite saite uggwá video lok failam, video ot mare ekkán beci cúndor ekkán amol lok failam. Duniyar mare en uggwá buddí óiye loi thík, bura foijjonto, mailafuain loi thík, morotfuain foijjonto. En uggwá manúic asé né, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore cópnor mare saito mone no hoór hoddin dola? Bilkul nai. Hár zone Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore cópnor mare saibálla araman gorí, lekin añára nidekí cópnot. Onorattú zodi agor zodi saito mone hoódde óile, incállah onora amol iín goró, yar fore onora continue gorát táko, zetakal onora Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore cópon no dekó, kófot no dekó, kófot didar no, zeron no, eton foijjonto amol iín goró. Ar amol iín goríbo keéngoríyore, hondilla gorí goríbo, yián onorare next part ot mare incállah añí onorare zanai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shob Rahman.